Okay, ti'n tefel. Okay, glíon ar ballad. Okay, all right, so. Corrog yma. Dad, walk to her. Okay. Hello? Hi, Zoe. Ja, ten nood is je naam. Ja, als je bij mij zit, dan doen we in ons. Alright, fek je met je nu. Slaan. Clear tovach toch? Not really. Well, you view my fault er bocht de corrine kele machine. Oh, sorry, Dad. Yeah. Het is jammer dat ik in televisie. Dad. You know, nid hain is dyn that, right? Agus, nid yw'n siarad gael o gleichart, agus yn sy'n níglíonn siart. Wel, da cytu capi yno. Fach tars gan tadar on, who cares? Jesus, Rina. Ni sam an mission dinas fer le corliach or arena fwy cwrsi gra. Yeah, agus fair who. I mean, ni o bier gyda can o'r ddysio. Tegin is dwy, ac... Siad na mananach, digim se. So, gyda iart am yno? Wel, cwcester. Beth nach rahanach mi hiskin no diarmad? Yeah. Nu beter, nach o'n sy'n meg yno. Wel, man o win. Di fiw bacha leis. Man yn nain se calin all yn clisten o'r vacancy. Thanks, Dad. So, ti'n gwybod hart gyda'n pob tra nhw, ne? Wel, ni'r hiwl ty mysio di am gychwyd gyda'n pob o fan chwrs. Oce, mysio. Fe cymryd nhw? Paki. So, Angela, te ty gwrt o Conry her yn ein yng Nglan? Ni rwbr ja cora. Wel, mae tawbr la dyn nhw gyda diolch yn y chwr a lwms y ffast. Wel, sgwyd sio, John Joe. Dar mwyn jo cosla. Fi'n tu un ta awr a ffagrini yn afon ni. Môr. Jack. Rory. Dylan, tarwr yn sia. Moet gelijk schoon Surprise atá na dúirt me. Aberlom. Caithfid do fanna go bheiceata. Can't brenny tip shin. Okay, maar bí cuara maclo, spera an waiad. Connic me giant pandas nos a chin o'r awan. Caltá hort. Siúlad sa gael. Bíneart le feicáil an trasio bliana. Wel, cwni sŵl hier Dylan Hibbik yn o ddianasta. Cincha. Na li gwaith ti'n mysdach o loch an ysgyn a tada. Ta mo gohon mar am siach sa fe ti'n. Na bych hymni ar beart. Jack, dat doe biog biedoch. Cynta me eisiau resad. Pe fel y Dylan. Wel, cynta. Hartar sé. Sin an tef cear. Wel, na bu mal, bain ti'n reit am hwyg eisiau. Mag lord. Ke Dylan, tor dy myd. Gys Aberslan na Jack. Slán Jack. Slán dyn hyn. Right. Nid ydyn ni'n hun sio, wel? No, ni. Wel, dy tar sia? Ie, biog on. Na gas rioga sio, mwyn sydd lwa magin yw ein. Fes dy gael hart mar y calwn ys hasu yn chwyd ar y dan boi. Siwr chi chwyl set sy'n gan am y ded eisiau. A wac meid ydym has ti Jack, hyd rwyd yr magin. Ti Jack? Ie, fi mi, ag babysit all out, dy Fernie. Yn gyddi hyd rwyd ar maid. Hi. Hey, Rhaina. Bernie, weet je cup aan koffie in this red tea, please? Yeah, Kiense. Di sísan sin mar ag siaia wa hyn. Fi mis gyda har rhaid ar sioen tatar sia. But you has have the spirit bag of Actually, Rhaina, cael me rhaid. Tom i bwle am o wam, ac cwrdd me siawt ar dan nocda, right? Yeah, okay. Call a coffee with it, you're in the parlour time, we're getting coffee in my. Jan an te hen in se feder, sveta se fe bailú le sé sibrik fasta. Ha jóla bhid in my van, be mar sin. Clips tan farbocht héise go rí go le blian. Ní máile mar se blodi feder. Brenna mé dinach me se frít, na di vitu se galevent halet fod verika. Oh, mas ég har rétt nach chun ma hanga cat hamrá let go lefellarum. Ní ra neart am muidir bhid. Ní romus go divin. Honnig tuair fón an chinni níle a surprise. Wel is het se gur chaime se lean le kur cuiir humor liamoné. Cap go bevi techt bhhail neach le.
Iúcht me se gáile a trí líam bhil ag am be. Ní rútú táda. Sinna é a chánéra. Díann se leit a sin agat san áte roise. Ar bhfuil me soachtain mar táme. Gosteach tamí, gosteach i dweud. Iag i bhfuil maid. Bhil fútan sinna tamí. Gur bhil. Bhil? Chodal tú go má? Chodal thar cían gur mád a feidir. Bhil sadan is bhile út sé deimlíon na fídó leag tamí a chu sé hálan na héir an háma. Ó tá be? Se. Bhí sé héana agus hean na hecht an ála saoire se bhás a sin ná bhachtne na déagrásta. Á méon mus. Bhil an fanú tú cúpla láine nach leine tamí. Gur mád a feidir ach bhfuil sé sílum go me a feidir le gaiile nocht. Ar caldí a fer i gair. Iau lan níl tú a heis a hecht, fan tú cúpla láir a láiad. Tá sam nach bhfuilach dálahan áíri bheith crochmach a teolta. Níl mé ggéirbh choréí. Ó dí tú churésin charb bis bag a buáil tá míle fáitin se rútúag. Nach bhfuil bháile? Ó sé híle go lí go nearbacht a féidir má tá sin dinta suasa gé. Bhil nuair chaoine mar. Íon ar a céanna le cáil amsa colscars tá mío. Ach bhfuil? No, Tá mis se óg fós. Ach mío? Well, má hepan a rudíad ar héana agus an bhean sin. Bhil tú grá leis i gcónaí bhfuil? Tá seans. Ar bhealach. Ar bhealach? Well, bhím an sásta a chéann sinna bheith písa. Agus daibrim was go mála chéile. Ach níor thug sé áid slíama de chrí riamh. No, ní róg seans. Ach sfear maithe. Ní me gur goach sé gortaí. A tá me céint go me sé ceir leor Bernie, ní gachas bheith búra faoi. Ben ála ní pála. I mean, tá sí dead samla. Gepa? Well, a réon chuí, tá sé sé bhaid níos felúnig go bhíhall am bhí tasí, no? Ó? Ó heh íse agus cholathirt. Bei sé tá. Right. Slán agaí. Sven. Tíireach a fear bhúim, seo? Ha? It's an accommodation section. Chum má mark timppla na chuid dealachu. Ní bhechas head, béidir go bheith ar haon ceann nach bhacha mis se chuirbh. Slán. Bhil rudí go hág sin na bheic. Seachsúil catíanana gur mar chamas a bhleit, do go láir tá. Go dúr an tú hínes? Deoltáach go smeach ar hins bint. Se múbal se gurtuile. Ceirt? Marsa? Céile. Ó, os ar híle me go rós faoi. Ní rós? Ceannar sé se cepitarlú? Go lúidir ar catíanana, mar sní amsach caiic léáteil. Caiiciis? Bhaid sé ri go deas a inseachta nachrá. Le caiime sem mocht. Dadí bacht. I dócha tú chuid spág a semálach an nanim dé. Tág de rá chais a dúirt me lead. Chasá fóras a deolatá ort. Fu dáhar nach réit raibh fúisteach ní tú. Bhfuil is sat go méid strainseirí teachta stechan seo an teachtain seo thugain, agus níl me sé géan go méid náit an na cír-huifil agus nó chunús ród. Chasá strainseirí. Nach réad gang, bhí ceirfáil an teachta stechan, ní éasbach na gáineh. Ó, nach má tá sada. Bícha setsa go mise a drágar é seo bícha sad. Agus is smé a fuide Jontas, agus is smé chur tús leis. Ó sa. Ba túcht gang áhú sú stechan seo le go bris agus a roibú. Agus sin an fás smúga go hamuid an náit a bheith glanta rúbain agus glanta na ní. Tú goil go múna ú nusta. Be go bhagad do bhra sin an nuair na fós de hestras bhaid. Rana, ní éon robadáin na éon bhile maide tá teachta sechan seo bícha sad. Bícha sad go mbeidh job se fíor efigiúil. Bhfuil go mbeidh dosta héin efigiúil. Bhfuil is satsa bhfuil cigirí acab se tugáil hart le na chinú go mbeidh job dínta gart. Agus go sábhil dé sin go tí stechan agus breanúir leaban na muice, bheit chur ní techar fád i leagan. So náda tú as chud brean go dtí ná dé. Jesus, tó go ré, Rina. Dad, a bhfuil is mú bhla sechan is a tíanana, a bhfuil? Cóirthla tú sin? Sa tá sé fear mar sin? Níl! Ach aberlam, céadúirt le gur há? Mac! Dúirt sé gúrcé tíanana sa chula a caiiciist a múbhla amachchas a teach, because gur tusa a múbhla sechan. Well, níl sam cábhúr meach an túram sin ach níl sé fír, oké? Ó, sa tá dúrágún mecha go scéaltainna, bhfuil? Níl sam. Look, ní éitir tú múbhla amachta, ní éitir sin ní gginalinn.
Níor sé féráte. Tás am é sin rin, okay? Tás am é sin. Hat sin neach go bankart wacha? Níacha. A bre an tí sa chip sin go cheimratáid, beidir go tíá fi an láú. Ha ha ha. Ok. Tá seoscailte? Hi. Oh, Vince. Ní anna an óid. Just hasú am a bheith solar for rud a cinch. Oh, hí le go sé seátáach? Cámuid na chalíní a hórslin. Híl mé go réint muidir sin an é. Dénta. Getart. Well, thuúlarína ó bheic ggóil mis sé bugus seach an seo go lua. Tíh si a chaicis. Well, cai sé go bháin meach mí hiiscin sa scéal. Ó. Bhain meach mí hiiscin as ceirt. Dúirt me sé leat go mach Vince tíochttan seo níos rís le fánach na rút. No hat sinna. Dút go a Vince bogusteach ag go bheith tíse frí galom. Ní rút me léad go rud a bheic. Dút. Ní tú go leis sin chréisiún tú bhfuil Vince. Is cum a céir a chréidim. Níl mé bugus teach an seo agus sinna bhfuil faoi. A cretin tú mis sin, a cretin. Tá má ggóhan ráin is faoi, okay? Right. When you go on tone sin úsáid lamsa. Tá brón arm. Gwylia, barlam gan bacha leis an tíar nocht. Níl mé sa humor. Right. Tá sin gar leor. Tá róise a chuine amach weim faoi láthir. Ní heistín weim rina antó maic má. Ní gá míúthir gom Vince. Ná bí mar sin, Katrina. Tá sé gar leor. Náid ide. Sábhil sé glóir tú blóid armsa. Right. Well, be mé a cant leis mar sin. Well, hannig na pector yn mach ar cyn o fod. Fe gyn dŵt o gyda blian o'r ab. Fe gyn dŵt na crog o'ch yn siafedir. A fe gyn dŵ ffia. O, nach blian posti da dyn teg e balaiar. Si pector a heri. Fe gyn dŵ cawn siafod e. Tagas i coswletsa si gansyn. Fe gyn dŵ cyn ffwl yn y sŵle. Mysi, ni ar y ni, Pedir.
Ac yn dweud se bhain feste sa bhí ar a lána baint, a sí breanú go hálainn. Bhil bheith chuir te brod ar dúir breanú lí am gal timppla sí go mar se na bhí cinna gar. Sínta go dún bháid íhanna sa má. Ja, paní mu go divin. Ógan bhé an lá bhhaid na schaí. A bhecinn tú. Trúra go bune nach dúir nach chuir te riime de a chrí. Sa bin enni siú geute bhí ar a héna lá fósí. Nach ile gur machla sí drolína a sí goin. Jogluhir sin mádar nót fir tan í ládi beg na jeng sé seint mo hí charb fádó. Achas caiintear jeng sa bhide. Í agus sí fe sí agus písin be córa íonna le táin. Fedan cinn no baríon hartan se feidir? A hí mis go me chan riime dart, go minn tú le spríhí chain hááil, an a bhí idir céan net sa bhíamsa. Beidir nu se feidir aine sa bula más cinn hartan seo, go mecht níos mó am sa le le chetel. nó le le breanhfuir de chuid holiday steps. Look, Trina. Ceap me sé me potí choláit fi ná se. Potí? Ja, dan duine mór románsú se nacht. So, bhfuil sé car ceanar igen? Tú airigad a ráhéin. God, níor hanna ceist. Bhfuil sicad a héin, a tá me tí tuirse go chud ceistnaí. Smút eile, tá me tí tuirse chudse. Teach steach samach an seo óhaid an goí. Bhfuil leis an iarna a ráchid Trina, ní te mé chéad ráhas a choúdarach airad bíoch sagad. Nó tá a cin léistar sin, tan dobbas snáid céna. Na bechinneart. Ní sé gist agus a fannacht an áis na bhfuil fáilte róm. Sá fád a bhí tú éireachtal. Forget it. Just abal in maclí a churm, right? Abrú héin leis se. Ní misting service á reachta lamsa. You know, Katrina, bhí sagam gur bitseach a bhíonit. An ir hiig me grom ag péile banrín in mitsecha. So, sin céfed cinál leon tá fecha go inis? Cúideag nó séideag? Níl sam. Séideag sína. Bhfuil ochras ort? Tá. Wow. Fan go bheicta céirtá an seo gomdait. Sin pancóg, didn't Jackie sin a goody gom. Ní pancóg é seo, ach Moroccan flatbread. Fan gom láiste tú agus cud an stuff seo ar. An céadú riil mission stuff seo bhí mé a muis an desert in Morocco, agus níor bhlas mé aon rud riamh codas leis. Dahin. Hummus. Déint bhfuil chickpeas agus garlic agus rudí mar sin. Mi malam sa chicken peas. Chickpeas. Go on, bin trí las. My girl chips. Ar bhlas tú hummus riamh hena? Ní flas. Cabhis leis nach mála é mar sin. Come on, buin trí las dumsa. My girl chips agus coke. Chips. Branna, tá caraingy agus peppers a goma seo chumá. Branna, chun tú isteach sa hummus iad. Ar seo, cosúla spúnog, agus an sin, éhan tú an spúnog. Seo. My girl coke agus chips. Ar tá bia seo wad níos feardas duine. An déananig sé mór agus láidir, hu? Seo Peggy chuin na geangar sa caiisle. Hello, Peggy. Holto. Hal scéal pléiteag í mar sin bhfuil? Well, tágus níl, cén canál job a bh i geisteagaí? Well, ní bheith mu dí géar déal job mór íon bh neachtíirech. Maid a chuir rudaí? Maid idir tú? Se mar a joban í mór mar sin tálinn sé go mí rudaí fánachána chuirins. Maid a rudaí? Rudaí mar sé deach chuide an milliánna chuide éana na fú. Wair, tálinn rudaí mar sin ára? But a joban í áid bín cawrad fánachána agus chéad a bín an áte na chiiseach agus ba sin a chóla mé réim. Well, bhfuil sa sinna seach go gosnín míag an tóirtin go leor airigid. Maigin tú leit me? Ó, tígin. Tígin taigh gín. Tígin ma chéna chéad a díaran? Tígin hepain. Nis me fear. Sa sí tálann sin agus béidir go nach man anna hiocht réiteach cínte hásfach a bhirtein? Bhfuil sa ceach bhfuil se rééis bhfuil stin sin tíiste dó gúil mo bhéilteid. What is frustration in days? Could you read Breeding Jefferson? Ara, tar an Breeding Brandy, she says good well.
Nis, ca sé lei sem mai fer agus bhí caiintló. Nis Dylan, chips gus cóg, chuil sásta lei sin? Tá. Má bhacha. Ach má an cígur cí amach tú suirt go dtíananas muidir sin. Ar an níos de cuairtú mar sin a fanna lectra has. Agus tá méid tú go chuirt chuúda has sin. Ú tú cinnte? Tá. Hacalinn tá sufar síos mar frente seach ar bhaile tá? Na mar frente seach? Sí, níú he start níos fér éit, bí? Start? Brenna, slum san gnóiseach, níos gur glach le páid printe seach. Agus mar muid printe se hart. Bhharta taíonú am go ham, ar ogla go mna neabhar is safa dúta. Well, mar ma hin na seáidinú téir geardra. Ní ggó tavíns mu. Gomis go John Joe M. Camil ar Mac. Cinse, gur mas garteart níos mulle. Sound. Is na bí ráchir bheir. Me café? No, Evie, just throw dig in the ragam. Okay, I'm glad. Mac, ní sé seo go mátamsa. Ní rír tá tú ba? Ja, tá mé lá ire. Come on, Deirdre. Be fair, Elsa. Benno, na bhís go nó se lá seol, bennear tá mámut. Agus airgid. Ní mé gur fannacht lei sin. Kit fi se, Henny New York lad. Dit chun leis an feseach. Tá bronar an Mac. Just ní mé sástan se níos mó. Tá sé mé imachtar fe tamil. So bfu go mé ticket trúna. Kan tú gal? Well, Columbia dús. Dús? Well, tá sé geiste an bheith teiste fe sé bhíú blian just I bar an tarigid. So seo an tabban? Mac, tá bit a thula oscailte agad ní thiúcha sé lecha tobann sin ort. Ní sé an féráid. Ní bantir bethe go le féráilteach, okay? Just tá sé mé imachtáid seo. Agus is ar bhil am héine tá déanamh seo. Ní chuir star de planna. Heb gur plannen na chéile. Tá bronar an cé. Agus kit fi the job? Well, jar mé as. Tan si a wadro jaar a bed a sclovig an upper. Nu ik rud a béle. Bernie, tá mé gur a focail am let mé whatever. Bhuiilenis. Tá. Geabhal, tá an ce táhaid. Ó, bhuilas. Tás, an craican is a luach. Tá iste le sin. Míl, tás a gur colscar a weimse, tás a gur misecha letíh ach fós. Báil efinn a hortmachs was sprílis am beth hagan tuaine. Bernie, níad an áit le nuair dí se flébich sa. Tá sam. Goil idirm let. Fós ní stoppan se sin tas mis nárós cortéil. Bhí an mun sin ús callach gal háart leis mensin. Bran, veit am midhol seach gus snuch sa se flé. Dit tá rá a bhétal. Segtí atá san na Seangela cean agus mééis den créúín. Tá sin cruúé ceart go leor. A tá ceanlín tá léidir idir túhéine agus líam. Ní bhre sé sin go forrast. Níl samfuo sin in na Seangela. Fe can go tebriste go máile tamil. Kom die skelle Angela, tá tú báir am stór taeffelar. Na bíú, tá tú geart. Kom le skell fao chuiristecharí. Se? Dag me colhéad sa siomra maidin mí. Ce go leor, tá sa choí siomra? Tás. Sílim go ha me siir go fada lei sé garú ruálacht. Tá chuide go mo teanchirde hart na bólí sin. Go go díoslan bhhailthú. Bhil sé gin na dainhaine náid, tá idir sin tí nóáin. Go dtíhann tá. Ach, ní tháinig láís náim siar taine díomh bháide bail. Mar dí scellan se tá me cena lín crúach te fao láir. Well, tá brnar an fao chuiristecharí. Gur míle a had ríiste go lethórt. Ice mé héana amach. Go bhuiíochttanis. Na jazz a fer sin. I gap Angela. Is sean char a live bé? Ó seachcha le Peter a se. Ah well, bhí sé a jazz leat san sin go bí. Ára.
Tá sa tain na gangs sin nach mísead bleadaráil sa plámas. Bhín sin non cinnte. A ní rin me gur plémas a bhí persin. So, cas fe sean seo? Níl sa mai ide. Ja úteach le ním díar an gin ní le. Tá gap á réidir srí gur sí checha leúra dí na tí me bailile. Na héna chuil mo chaisina ide. Ba cheartta mar rá amachtíireach le go be tamí sin bhí teachta bháilí nachm. Bhfuil a gur héile an bhacha bé líon má bhí tíocht. Sna chuid nar hiig me se? Cen chuide? Gur cheap si gur lína bhíh teacht. Figé? Well, nuair na thug sé chuirdí teachta an bósa, hí le an lechaigh sí leis nach me sé teachta a chuirteachí. Ha? Be tá tú ráidín nach chuid máide chuidir bé bainna slíon? Ní bhór. Nach chuna fád daintí Somália. Bhí chur an chuichéanas do héire ach ní ráin chur an dóáile. Agad dáí, mach díle stéisi. No, the even got to read the whole hand. So that you saw gan díana deach Yeah, well, it's tossa around the imach. Ní baint na bart ag seo levin, díaltas tá gestin seo. Ní baint be ag seo le díaltas. Come sin ledin boch sin a chosint. Bhí seach riúir a dimiliam, agus ní se tosáid ag an chomá. Cid a ceappas se? Ceir tá tú rá. Tá mi sin seo gúnaí gaibhin. Tá mu dean mór le chéile. Ja, well, fráin ar chím na tú ar ceach mór tá se le chéile. Sa neart tú cinech me seo. Bhil beidir go menin seo fós marach tusa go sa seafóid. Ní féidir gúil tú gúsa dehann deimi se chortú. Tá sin fiar. Tá sé fiar, tá sé sin. I lígan ar tein gur máid wahu. Was ik déine bhirní? Ach smór an náidú, smór sin. Éis se gan. A bhéid go a chud seafóid a chlutim, se lú mes a tamart. Ach má sin an price. Má sin an price chas me síí le bheith ré letse. Bícha neamhaige. Ach ná dúnta sa dearmod. Tusa agus tusa bháin is cinntaí lehn a híos le seo. Cimneir sin. Céird a dúirte? Dúirte? Dúirte nach sé gur Evan ag choiríist. Dúirt mí lei sin? No, bhfuil nach buna tá rá.